Malawi Today. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dzana dzulo tidanena kuti munthu ukangogwirana mkono ndi munthu kumaliro sungakhale mgwirizano. Lero tapereka chithunzi ichi, tidanenanso kuti pa 14 adzapita kuti ku Balaka pamodzi ndi bambo awo, achita kuapatsa kuti apepukidwe. Ife anyamatafe munatibereka tizithamanga mitunda italiitali, koma tsopano lero tidzapita pa Balaka pa 14 tonse malo amodzi, komanso mpafupi bambo. Chabwino, lero tapita uko, ali kumeneko kuchikumbutso kuchani uko ku Balaka kwa malemu mayi former first lady mayi Shanil Muluzi. Ndiye pamenepo tikuona chithunzi cha Akabambe ali komweko. Nde anthu amapropaganda inu, manjanjawidi inu abakili Muluzi TV awa amene amawapanga akomoredi Mtanyuwa nda Boni Kalindo, funso lilipo, muyankhe funso kuti tsopano pamenepo amene munene kuti akupita kukagwirizana ndi ndani, munenanso kuti mapropaganda anu munena kuti Atupele Muluzi wasinthano wapita kukagwirizana ndi a UTM Akabambe, kapena munena kuti Akabambe apita kukagwirizana ndi a UDF. Kongo cha mamawa wina uliwonse haya pamene paja UDF yo ho basi, mpaka munthu kumulondalonda kuchita kulondalonda munthu mpaka kokudya sima. Bwanji inu. Komanso mphekesera mveka kuti pali wina munthu mwa anthu atatu amene tatchulawa adapita kuonana ndi olemekezeka Atupele Muluzi nkumauza kuti ndinu munthu wachinyamata tikupangani support, koma chifukwa cha mavuto anamuvomereza zikomo kwambiri, basi tionana tionana, sana mchune. Pobwera kumene kuwayamba kutchula ayi amene aja sangakhala atsogoleri atifuka sana mchune. Kodi activism mupangira ukuchunani? Takhalani nkhati ife ali mwima, samatichuna aliyense, sitinadye ndalama ya wina aliyense, timangopangira kudzipereka pochidziwa chinthucho chilungamo chake. Ngakhale pamakhala anthu ena nkumana makuti ali mwimayo timatuma ndife, palibe amene amatituma ife, tili pano kugwira ntchito mwachilungamo modzipereka mopanda wina wotuma kapena wotipatsa ndalama. Izi zimveke bwino kwambiri. Ali mwima ndiye khayo amene amangodzipereka kwathunthu. Nde wa activism wa inu opita kuti akuchuneni mmene sana kuchuneni koma kuchulutsa mayina ho iyayi amene aja ndi auje ho ndi anthu owumira ho ndi anthu oti sapereka. Akupatseni inu nkhati ndani? Mwagwira ntchito yanji? Mukakhala pa foni nkumana miza wanthu nkhati ndinu anthu omenyera ufulu anthu a Malawi, koma muli omenyera ufulu mimba zanu. Musamale kwambiri, muyaluka chaka chake ndi chino. Fwa ulendo uno nawonso achinyamata Eastern Region akwiya kwambiri, sakusiyani, mutengetsana na nthengu ndi khwangwala. Tasiyana Atupele Muluzi agwire ntchito yawo mosawajejemetsa, komanso zomayendera-yendera kufuna kuti akuchuneni ayi, zimenezo zithe zimenezo, chifukwa nanga simumapita nokha akulandirani majuwisi mwamwa mwanena kuti inu ndi wachinyamata amene mulibe mulandu, ndinu woyera. Zimenezo nzoona. Mukangotembenuka fasana kuchuneni ayi ayi amene ujoyipa mwapanga bwanji? Amayi ndi abambo, tiye ndikhaleni serious. Ngani ndiyoyendetsa dziko, dziko tasiyira anthu amene akhoza kuyendetsa, amene alibe mbiri zakuba, amene akhoza kuyendetsa dziko limwe chilungamo, chifukwa that's the only way kusankha munthu amene samaba, ndiyekhayo amene akhozanso kudzudzula umbava kapena kuthetsa kumene. Zimenezo ndezimveke bwino kwambiri, osati milandu mmakhoti mu mayina anu aliku o alubino o chanchanu umbava o tipex. Zimenezo ndezichani zimenezo. Ndithu mmenemo ndi mmene anthu akukambira zosiyanasiyana zokhuzana ndi Atupele, koma Atupele akuoneka ngati kuti akuzunguza mitu ya Amalawi. Ndi apanso palinso mkulu wina akuyankhula motere. Adawa watu ndikuona ngati akusakasaka kolowa watu ndesana akupeze mwina kapena mmene akuyenda chochimwa akupeza mwachangu mwina. Iyayi mvula ikagwa kuchuluka zoliralira, zimenezo ndi mmene zikukhalira pa Malawi pano. Koma bwanji Amalawi tipolekaye moto ndi kudikira kuti tione kuti kodi migwirizano ikhale yotani, kusiyana ndi kuti tizingokhala tikumalozana-lozana zala kuti iyayi awawa akutere, bwanji akupita uku, bwanji zikukhala chonchi. Migwirizano ikhalapo ndipo ma alliances tiyaona posachedwa pompa. Ifeyo kwathu nkungodikira kuti tione kuti zikhala bwanji. So mmenemo ndi mmene zakhalira lero kumeneku ndi ku Balaka kumene olemekezeka Atupele Muluzi komanso president wakale wa dziko lino Dr. Bakili Muluzi ndi Dr. Daliso Kabambe komanso tikuona Akambala anali kumeneku ku Balaka ku chikumbutso cha malemu Shanil Muluzi amene adali akazi awo former president Bakili Muluzi nthawi imeneyo amene anamwaliranso nawo pa ngozi ya ndege imene idachitika ku Chikangawa. Nde lero linali tsiku limene amapanga chikumbutso chawo. Ndiye kwa amene mungotipeza kumene ino ndi Malawi lero, kupanga subscribe, comment, osayiwalanso kupanga like ndi kupanga share kuti anthu ena akhale akumasatira nawo YouTube channel imeneyi. Kufikira nthawi ina tingoti mwakoma nonse, zikomo. Mukanene,